Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kardeş TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar hani biz buzdolabı yapmış içine hazırlıyorduk ya, yatak yapıyorduk. İşte 28-48 sürdüğü için durmuş. Biz de şimdi devam ediyoruz oradan. Arkadaşlar benim kardeşim bir tane yatağı hazırlamış. Öbür yatağı yapmaya başlıyoruz. Şimdi ben bunu biraz keseyim. Elif şey yapmana gerek yok. Yatakları, peçeteleri kesmene gerek yok. Hemen yapıştır, sonra da büyük olanları yanına kes. Evet, öyle de olur. Alayım bak. Yapıştır şimdi. Tamam, ver bakalım. Ben yapıştıracağım. Hayır, kartonu yapıştır. Zaten bunlar. Örtüleri yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bastıralım. Bastıralım. Şimdi kesin. Arkadaşlar kimlerin olduğunu bilmiyor. Bunu da göre yatıracağız. Yemek yapma videosu da yarın çekeriz. Çünkü bugün bayağı sürdü video. Evet, şu tarafını da keselim. Evet, yatağımız hazır. Bakın. Evet, ikinci yatağımız da oldu. Nerede öbürü yatak? Kapıda. Şimdi üçüncü yatağımız. Ben de üçüncü yatağım. Ben de bunu alayım bence. Tamam. Zaten 2 tane kalmış. De ben bunu biraz düz yapıştırayım. İçi birazcık. Al. Evet, ver bakalım. Ben birazcık makas lazım. Makas ihtiyacım var. Arkadaşlar böyle makas kullanırken annenizden babanızdan yardım alabilirsiniz. Çünkü makaslar biraz tehlikeli. Ama biz büyük olduğumuz için, evet, bazı küçük 3 yaşında olanlar annesinden, yani siz video çekiyorsunuz ya yani sizin 2 yaşında bir kardeşiniz varsa onu başka bir odada çekin. Çünkü kardeşiniz makası alıp ağzına sokabilir. Bizim bir kardeş kuzenimiz var. O çok yaramaz değil de. O bebek ama yine de o bizle aynı ülkede değil. O İstanbul'da. Evet. Bazenler bize gelebiliyor ama. Evet. Bazenler misafirliğe gelebiliyor. Evet, bu yatağımız da hazır. Evet. Şimdi bu kadar buraya da sığar mı? Sığar bence ya. Arkadaşlar ben başka bir makas alacağım. Çünkü biz zor kesiyoruz. Ay arkadaşlar, bu biraz dikkatli bir makas. Keskin, çok keskin makas. Şimdi yapıştıralım. Arkadaşlar bence ben bunu kaldırayım. Daha keskin. Tek ben kardeşim onu yapıştırıyor diye kesiyor diye yaptım onu. Evet. Şimdi bunu bastıralım. Arkadaşlar şöyle örtüsünü yapmak için böyle yapıştırın. Önce kartonu peçeteye yapıştırın. Ondan sonra da böyle iyice bastırmanız lazım örtü. Şöyle peçete yapışması için. Ondan sonra da böyle kesin peçetenin oralarından. Verir misin bana bir tane? Evet. Lina, bence şu yanlarından da yeterse buralardan da kes. Ay, olmuş benim. Tamam. Şunu keselim. Evet. Daha zor kesiliyor.
Ben de o zaman bu makası alayım öğretmenimle. Evet. 45 45 diyor. 45 vermez. Aynı sokaklarda deniliyor ya arkadaşlar. Sonra filmleri izlersiniz. Ben hep izliyorum. Arkadaşlar yatak yapmak çok zor değil. Bir tane bile Barbie'niz varsa onlara bile yapacaksınız. Evet çok kolay. Önce boyunu ölçün bir büyük bir kartona varsa ya da küçük Barbie'leriniz varsa küçük kartona. Küçük şöyle düz bir kartonunuz varsa onu kesmeden şöyle şeyini yapıştırabilirsiniz. Evet. Barbie'leriniz büyükse öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Barbie'leriniz büyükse şöyle büyük bir karton bulmanız lazım. Şöyle düz de olur. Bizim bebeklerimiz küçük olduğu için biz küçük yapıyoruz. Ama yine de kartonumuz büyük. Çünkü bayağı bir küçük küçük Barbie bebeklerimiz olduğu için. Tamam oldu. Evet. Şimdi bunu koyalım. Arkadaşlar annem video alıyor. Biz de bacaklarımızı yapalım. Ne yapalım arkadaşlar? Evet. Böyle. Çünkü annem biraz kızıyor da yapamıyoruz. Evet. Şimdi ben ay pişmiş. Oldu. Şimdi ben ay yırtıldı ya. Boşu boşuna yırtıldı. Ya ne yaptım ben ya? Ne yaptım? Arkadaşlar makas yardımıyla arkadaşlar yapacağız. Şimdi arkadaşlar biraz yaklaşalım, biz görünmüyoruz da biraz. Hayır, odamız dağınık oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dağınık olduğu için. Şu anda siz bir odamızı görseniz en son gösteririz odamızı. Yaptım. Biz anne ya. Ne? Tamam, koyacağız. İşimiz var. Arkadaşlar annem tırnak makası zannediyor ya. Tırnak makası almadık anne. Makaslarımız öyle ses çıkarıyor. Bunu asla keselim bakalım nasıl olacak. Annem de çok kızıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya çok üzgünüm ya. Ne lazım? Tamam lazım. Ay düştü. Evet. Tamam. Evet oldu. Arkadaşlar ben şöyle küçücük bir yapıştırayım. Evet. Sıkıca şöyle bastıralım arkadaşlar. Hadi şöyle bastırayım. Arkadaşlar çıkıyor ya. Çıkıyor bak. Ya bir şey olmaz. Her şeyde çıkıyor. Arkadaşlar birazcık az kaldı da ama bu karton yetmeyecek. Ben bunu biraz kısaltmam lazım. Bir versene. Dur. 2 dakikada da yapacağım şeyi hiç vermiyorsun ya. Peçeteler de çok zor. Ya Elif ya. Bu kimse? Deli gibi. Peçete olmalı. Bina öyle şeyler söyleme. Ne yapacağım? Deli mi? Almadık anne diyoruz ya.